les actes des apôtres, le bruit le jour de la Pentecôte, c'est pas l'effet d'un modérateur, c'est pas un encouragement, une excitation de la chair. Le bruit qui était à la chambre haute, c'est parce que le Saint-Esprit était venu. Le bruit de la chair réjouit la chair, mais n'attire pas les hommes vers Dieu. Le bruit de la chambre haute, la Bible dit, les hommes accouraient. Ils ont entendu un bruit. Quel bruit? Oui, surnaturel. Il n'y a pas eu Facebook. Il n'y a pas eu WhatsApp. Il n'y a pas eu Internet. Il n'y a pas eu de radio. Chaque fois que j'y pense, je me sens petit.